Udah, coba ini lem tikus sudah ditambah karet, getah karet yang cair. Nah, caranya mudah. Aduh, lem tikus kita tumpah. Mudah sekali ini, murah meriah. Nah, kita tumpah begini. Namun sebelumnya kita harus siapkan air biar tangan lengket saat pegang. Oke, terus kita tambahkan sedikit air lagi. Aduk sampai warnanya berubah. Oh, belum. Coba di tangan pakai. Tambah lagi. Terus nah, sepertinya sudah masak. Nah, jadi kalau sudah masak begini kita simpan di air biar dia tidak lengket. Cara nyimpan yang aman, taruh di sini. Nah, gitu. Dah, sekian, makasih.